Hercules! Napalabas, adda na salat ang nimfa iti basit asangati kayo. Tinulungan ni Hercules ket nagbalindan niya agpagayam. Inawis ni Hercules ije balayda tapno ijayen ti pagnaidan na. Pagamwam tadidan makita da itoy. Sinapsapul da ket nakita da iti kakaykaywan. Anay salat manen dagiti payak na iti basit asangati kayo. Binagbagaan da asaan kuman nga umat-adayupay. Tama nga no maisagmak. Iti dayta gundaway, simrek nila kay dugan iti balay da apong hirman. Kat mas daaw, gapo iti nakita na. Itagagayem, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Tuwato! Dito'y drama tayo, Hercules! Duwataw, awan ka di panggap mo nga agsubli ijay lubong yaw. Adda ngam saan pa'y nga ita? Apong, kayat ko pa'y tagbayad dito'y lubong nyo. Imo nagaklatan ta. Ha? Ay, dugan! Ay, Nay, anya day takasarsaritam, Hirman. ay, Nagtagipayak, nagbasita babae. kwa, kwa, ay ayam ko! Ay, Anya, ay ayam mo, day ta nagbasita babae, nga dapayak na, Hirman. wen! Ay, Makapagsaw ka di dayta. Wan, apo lakay, makapagsawa. Ha? Ay, guray ka. Wan, may saka anim pa. Gusto ka, apo lakay. ay, Apay, nadda ka dito'y balay da Herman. Gapo, tayo sudat ng tulong kanya. ay, dugan. Di mo kuma ipagpakaam mo iti sa balay. Nga dan ituwa to dito'y balay may, Tuwa to. Tuwa to, timpanagan may kenkwana. Tapno sana may sagmak. Uwan, di kagdanag, Herman. Diyak ibagbaga iti sa balay, dayto yan natakwatak. Mala, inkay jay kusina, dugan. At jay ni Hercules, aglutlutaw iti pangal daw. At da merienda jay, agmerienda kan tupay. Sige, katagyaman agyaman iti merienda. Dayta tiga puna. No, apay nga imayak dito'y balayaw, Herman. Diyak ninamnama, nga damaduktalak. Nga dagayam, ay ayam mo, abasayt babae. Si kamet, dugan. Imbagak laeng ay ayam ko kinapudno na. Ket saan? Mala. Lamang mo day tabasit babae. Nagtagipayak. Amangan no pagpiestaan dagiti kakaruba. Wen, dugan. Kasta taramiden may. Oy, tuwa tao. Di ka umadadayaw. Tapno saan ka may sagmak? Apo lakay. Sige, inakaw na. Ingat! Ay, Ha? Anya ka no? Ingat. Saanak mat ngaging ingat. Saan matakarne iti kinan ka? Takamuti mat. ingat ka kunana. Tagalog day jay. Kaya't nasa wen, agan anad ka kano. Aya, Na, Malanga Road.
agpakada akon. Kat agyaman iti merienda akamote. Nimfa, inak padigusan ni Satnipan. Saan ka nga umad-adayo, Yes, Hercules. Saan ko maanatang kan ti ulom, Ngamen, amangan no maisagmak ka. Nang runa, no adda makakita kan kaatao. Amangan no tiliwanda ka, kat ikulong da ka. Ikulong dak. Wen, kaasi kalaang. Okay. Ang tugtugawak latang arudan dito'y balayo. Wen, basta laglagi pom, Saan ka nga umad-adayaw? Juan, Hercules, nawatak. Saan mo nga ulit-ulitan? Nagmayat dito'y lubang dagiti mortal. Dito yak may laang agyan. Basit aparswa. Umasidag ka kanya. Papa, iti masidag dito'y ayan ko asa nga. Basit aparswa. Sa anak amabutan kan ka. Maawatam ka diti bagbagakan ka. Sa anak asumong-sungbat. Anya tinagan mo basit aparswa nagtagipayak? Nagkapuan nga taday ito'y ababai. Am-am nga ta ni Hercules daytoy. Hoy, basit aparswa. Apaya di ka sumungbat. Mabit lang gaw atin ka manipod dita sa ngangaayan mo. Mabalat iti tuktok daytoy kayo. Aglumanga. Hoy, basit aparswa. Di na kadaywan. Agsubli ka! Asino ka kade balasang kaw? Apay nga da ka dito'y parangan, may. Siyak ni Yoli, tata. Ha? Adda nakita ka basit aparswa dita sa nga ti kayo. Idigaw atak, timayab nagpangato. Diyak nasiputan tinagdiswan na. Ha? Ay. Anya ti sasawang balasang kaw? Kaya na sino ka aya? Itala nga makita ka Taga syudadak. Adda na sapsapulak. Isoan na isaruungak dito'y lugaryo, tata. Kasta ka day. Adda nakita kita'y abasit aparswa nagtagipayak. Amom ka din anya dayjay, tata. Basit aparswa nagtagipayak? Wan, babae dayjay. Ngam nagbasit unay. Aya? Nay. Adda ka di mat kasta aparswa? Sige, tata. Sana balen. Umayak tumanen inton maminsan. Tabarang makitak day basit aparswa nagtagipayak. Sige, inakon. Agpagnapag na aklaang. Ay, sos. Nituwa taw tinakita day balasang. Ngam sa dino ngayon tayan nituwa taw. Ay, delikadaw. Ang mga no imadayo manayin. Ay, sapulay. Ta mga no may sagmak. Anya, awan ni Nimpa? Tuwa to kunam saan anim fa? Napanan nga rudon ni tuwataw, apong. Ay, jak amaw. Ngam amom kaday. At dabalasa nga nakakita kin kwa na. Kat agsublinto ka naw. Bareng makita nan tumanayin. Anya? Ay, anya mo't ngaminan ni tuwataw. Nagtangkan ti ulo na. Imbagak asaan nga umad-adayaw. Katwan, kunana. Kan kunana nga agyan laang dito'y balay. Ita, rimwar gayam. Kasano pa'y ita? Ha? Nituwa taw? Nakatakder ijay tawa? Umunag ka ang tuwataw. Ay, Ha? Nagmayat. Ha? Anya tinagmayat? eh, Ijay tuktok tinatayag akayo ti
Ay, kung naglaki din, no niya tinapasamakin ka tuwataw. Intarayak lang matjay babae. Amang gawat kumakanyak ijay siya nga anak takdarak. Iso atim mayabak anak pangato. Intun maminsan, itilaang na nga to apasat ti papanam. Saan nga itinababaasa nga ti kayaw? Taamangan, no adda makatiliwkan ka. Sure, Hercules. Tuwataw, nasaysaya at nagsubli ka lang nga jay lubong yo nga immortal. Ngamen, ang mga no maisagmak ka ditoy. I don't like. Na, hay? Ha? Tuyak pa'y laang. I'm on vacation on your lubong. Ha? Ha? Hay, vacation? Of course. Ay, Ha? Bakasyon ak mata. Ken maysa. Unay sa dino. At alat na pagpaggadan tayo. ha? Ay, sa bagay Sige. Saan da ka apilitan nga agsubli jay lubong yo, no di mo pa'y kayat, tuwato. Ngampang asim tagan anad ka akanayon ditoy. When ngam mabalin ka di? Saan atuwa to ti awag yu kanyak? Iyo! Nagala! Ha? Sana bale, tanim falat ta tinagan mo. Gem, tuwa to ti awag miken ka tapno saan ka ngagpagad. Oh, adto ti abang ko iti doa bulan, nanay ka. Awata mon, Nay, katagyaman na ka. ninayunak daytan. Agyaman akdo kasta balasang ka. Nanay ka? Kayat mo ka diti ado a kwarta? Ay, katuan Sino ay ati maditi ado a kwarta? No kasta nga rod, aramidin nyo ti ipaaramid ko, nana. Anyaya day ta nga ipaaramid mo, balasang ko. Ado ti kwarta, nanay ka. Kat kabailan ka atang danan. Basta aramidam, ti ipaaramid ko ken ka. Sige, ibagam na niya day ta. Yole, balasang ko. Maria, kayat mo ka diti kwarta? Kwarta? Ay, siyempre Sino ay ati madiete kwarta? No kasta, tulungan nak nga raw iti ipaparamid ni Yole. Iti kasta, maadanta iti ado a kwarta. Anya ayaday ta ipaparamid na. Ken, tapno mabibiit. Mangayab tapay iti daddo maakakadwata. Anya nga min ayaday ta pagkwartaan tayaw. Ala, umay ka. Indapay mangsapol iti kakadwata nga agtrabaho. Ket, yunay unay kuken ka. Nasken nga agan-an nagtayaw. Iti kasta, agbaligi tayaw. Iti pagkwartaan tayo. Alang nga rudan, ibagamaw no anya day ta pagkwartaan tayaw. Tasidadaanak ang mga ramay. Kwarta daytan ko naman. Hercules, apahok. Nauli magmit ita Awan riribok adimtang. Sapay kumatakas ta, apong. Ngamkas ko na ni Encantada diwan. Naskun ti panagsipot. Tati kabusor. Kabaulan na ti agbalin an amaw. Ay, Isu nga uray da kayo, apong. Naskun nga agalibtak kayo. Agsipot kayo, maut. uwin apahok. Talaga nga agsipsipotak. Ayan ni tuwataw. Ni, adala itay anak katugaw itirabaw ti kabinet. Katbuy-buyaan na tang agsarsarita. Uwin nga raw. Ngamawan metan. Ay na, dadya tuwataw. Ta, di ta nasiputan na rimwar. Ay, Sige, apong. Inta kitaan di taruar. Paru-paru-chi. Paru-paru-chi. Tararantan-tararantan. Tuwato! Paru-chi. ay,
Ay, adda kagayam di ti likudan ti balay tuwataw. Di mi nasiputan ti ipapanaw mo. Di ka pa agpakada arumwar ka. Kasanumat ngamin, nagmayat ti saritaan nyo. Di, saan kayon asininga? Sapay adda ka laang dito'y nababaasa nga to'y gumamela. Kasanon, no adda nakakita kan ka. Naimbag ta saan manen ana isalat tapayak mau. Of course! Tamo kunter aramidak! Ay sige, dita kayon! Babu! Ha? Eh, Nay! Timayabay na nagpangataw. ay, mala, bayantan na pong. Saan na balay? Taijay matuktok data kayo ti avocado tinagturungan na. Wen, Hercules. Agdanda nagak nga men, no kasta nga da dito'y ra. Ha? Anya dayjay? Ay, Ha? Adda tao iti san unay nga dayaw. Ay, niya kamad sa nabakbakatan! Apay ati bukit kita, ang tiban-bandikam! Ay, nagsakit ti tumengkaw. Ala, intan! Ay, babakay. Ay, apay nga da kayo dito'y asidig ti likudan ti balay, may. Umay kayo kadi agparem kanya. Ha? Aqua! Ewan! Kasta agpaiso! Anya nga para masasawam ika. Apay, agusto kayo kanyak? Ha? Ay, wan! Agusto kami kan ka, Herman! Ha? Da kayo adwa? Agusto kanyak? Wan! Agusto kami nga rudan kan ka, Herman! Ika, anya ti sasawam. Herman, di nakam ka di awisan di tabalayo. Ta, pagkapyan na kami kan ni Maria. Ha? Kwa? Ay, kwa? Jay, kwa? Ay, awan kapime. No kasta, tsalang arudan. Awan matsame. Di pa kanan na kami itinalinta kamuti. Wano, saba. Awan kamuti kan sabami. Ay, anya lang arudan ti addangay. Awan. Kaya napay nga may nga da kayo ditaw. Anya tararamidin nyo ditaw. Ay kwa, Herman. Agpag na kami laang. Wag, Dito'y karurutan. Ketuang, apay, dakas. Inkay agpag na ijay kalsada. Saan adito'y karutan? Ay awan yon. Agkabaw kayon saan? Nakaadayutan ika. ay, Maria, nangag mo ka diti pagsarsaritaan da Herman kan Hercules itay. Jak maawatan, taadayutamot ngamin itay. Sakit na idugmamakpay. Si kantumot nga men, di mo kitkitaan ti dalan mo. Angam sa nabalay, baliwan tati mapanagpaliew. Sapay ko ma, tamakita tanti basit a babae a nagtagipayak. Dakkel a kwarta ti maigaman ta no matiliw ta. No matiliw ta, taado tayo amang tilaw. Iso nga ron nga agalibtak ta. Tapno matiliw ta di basit a babae a nagtagipayak. nakita, Herman. Nakita ka. Anya tinakitam. Eh, jay agtay-tayab abasit a babae. Simra kiti tawayaw. Ha? Ha? Wow! Di mo unay perengan dugan. Ah, Ay. basit a parswa. Tuwato. Ay. Mabalin ka de. Ti makisarsaritakan ka. Apulakay. Adu ti istorya. May
Ay agawid ka kay Dugan. Saan mo na pag-istoryahan ni Tuwato? Malakit din, Tuwato. Agistorya ka, maipapan ijay lubong yaw. Interesado ak adumngag. You know, Ha? beautiful women. Ha? They are old. They are very, very beautiful. Ay, kasta? Ay, sige. Ha? Anya pa'y, ituloy mo tag-istorya, Tuwato. Kasladyak naawatan timbagana. Angam. Ay, Herman. Iba ka. Ano tinagpipintas a babae ijay lubong mi? Nga uray, babakadan. Ay, kasta? Ay, sige. Anya pa'y, ituloy mo tag-istorya, Tuwato. Ay, anya nga'y Herman. Makita mita. Interesado ka matgayam. Uwendugan. Sige, ituloy mo, Tuwataw. Talaga ka din, nagpipintas dagiti babae, di lubong yaw. Nga oray babakitan. Ay na, may imagine ko. Aday ta, asidugtan di tabalay da Herman. Nakita ta asimrek nila kay Dugan. Isu nga amon ta no anya ti pagsarsaritaan da. Hoy, Maria, amang ano tay sapsaphulan ta abasit a babae ang nagtagipayak. Atay ta, asidugtan itiri daw da. Aginayad ta, kadenggan ta ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasama. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapol 1. Tuwato! Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.